רואה? נטע? רואה? כן? הלו? טוב, אז אני אנסה למצוא טלפון ולשלוח לך לינק. לא, אני משאיר אותו דלוק. אוקיי. טוב, יאללה. ביי. מייעל אולי? כן, מישהו שיש לו טלפון טוב, ואז דרך זה נוכל לשלוח לנטע את הוואטסאפ. כן, זה מאתגר, אבל מצליחים. צרתם את הווי-פיי? לא, נעשה את זה דרך. פריג'י? כן. צריך את שלי לך, כי אי אפשר מה זה שלי היום. גם בשאלה אי אפשר. אני אביא לך חיים, אבל למה אי אפשר? יובל, אתה פנוי לעשות חזרה? לא. אז אולי בשביל שהחלק של אחד מקבל אותו. וואי, אשכרה כאילו. זה פה! לילך ותודה, אי אפשר. למה? זה טלפון חוטר. היוטיוב המאפן הזה כדי לעשות לייב, לתת לו 24 שעות לתשובה. 24 שעות? לא, אז עושים... אז תעשה חזרה. אני פשוט כל הזמן אהיה על זה, לעשות טייגן. מה ביקשת ממי? רגע, חכי, לא משנה, תכף. זה שלנו ביחד. זה
אני חושב, אני לא אסתכל על זה. אם אני יכול לעשות חברה שצריכה להיות כאן בקרה. אני אהיה בבקרה. מילה קצת עומדת, את מסתירה את עצמך. חשבתי על זה. זה צבא, לא ראיתי. שמתי מלא. You're a man on a mission. זה יותר מסובך ממה שזה נראה. אתם רוצים את הפלאפון שלי אולי? יש לו אולי חבילה יותר גדולה? יש לך מספר של נטע שטן? כן, נטע שטן. למה? כדי לשאול אותה מי... לא משנה, אפשר, אני אשמח. אני לא יכול להסביר את רזי העבודה הזאת לכולם. טוב, את על זה? מה זאת אומרת על זה? משקיפה שלא יעשו את זה כלום. לפחות שאם זה מתנתק זה בעיה, לפחות שאם זה מתנתק... אז אני צריכה להחזיק אותה ולהסתכל. סבבה. את לא חייבת להחזיק, זה עובד טוב. אם שלך, כי הוא מתנתק. שלי עובד בסדר. זה המון אבל, שאנשים מסתכלים כבר, צלמים את השמיים. שיראו שזה עובד כאילו. אוקיי. את לא יכולה לשים את השני גם? אני יכולה לשים אותם ביחד. שיראו אחד ליד השני ויצלמו. בן זוגך?
איפה? תודה. אני גם אמור לעשות איתם את החזרה נראה לי. נראה לי בטח למטה. תגידי, איפה הוא? זה לא רק כמה הבא חזק.
זה ממש כזה. כן, כזה לבושות כזה דומה. אוקיי, היום, אני אבוא. טוב. יש בטורונטו, לא, בטורונטו יש באינדיה, זה כמו שיש צ'יינאטאון, ויש שם וגם התחילו כאלה משם, וגם בזיכרון, הכל, היה שם חנות של כאן מישהו שהוא חוד שהוא משמעים מעניין עם מישהו שחושב לא, זה לזרדם בזיכרון. נראה לי אני כזה ואין, הכל עובד? תחנת טכנולוגיה או יצר דבו? אתה רוצה שנשב... לא, כאילו אולי שאתה ניקח... זה בשמש? לא אכפת לי. לא יוצא נזיז. בטוח לא אכפת להם שנזיז. נכון? אז מי שמצלם יהיה בצל. שני צופים אצלי ואחד אצלך. אז בוא נעשה ככה. אחד יעמוד כאילו... אולי נתקרב? אז אנחנו צריכים כזה, אבל בכל מקום יש שמש. לא הספקתי לאכול הרבה. לא הסתכלתי. יום, זה עוד לא מתחיל. עכשיו. גם קצת בשמש. הייתי מציעה שנעשה פה הופעה, די, אבל לא נראה שאנשים יבואו. תראה איך הם יגיעו. יהיו משמעותית פחות מאשר לב נחלות. נעשה קצת צילום על הבירה. יפה, שירות טובה היום. כל הבתים האלה היו נזכיר את תקחו את הבתים הכי קרובים לחדיים ולבדלת ולבדלת ותהיו דבר מלמד. חוסם את הבטריה. מה? איך הבטריה שלה? לא יודעת איך רואים. עזבי, שלא תפסיקי את הצילום. בסדר, זה יחזיק. כמה שיחזיק, יחזיק.
היה לי 100 בטריה, כאילו היה לי 100%. אין יותר, אפשר... אני רוצה להביא לעצמי עוד. אין לו שירותים? אז חכי שאני אחזור. בסדר. למדנו בעיר, הפנקס אישורי מחלה ואת החותמת. זה לא אחד מאלה? אז כנראה יובל נראה לי. כבר בא, הוא הלך להביא אוכל. הוא הלך להביא אוכל והוא הולך לבוא. היה בסדר, תקן לקרוא. בזמן היינו גונבים את היסודות, מוציאים ותפקיד, שלא יצליח. בעצם מתחלק. רק החותמת לא. ואז תחלואה אני צריך רק לראות אם נטע שטר שלח תודעה שמשהו לא בסדר בצילום. יש לזניה? לא ראיתי. אולי עדיף שלא ראיתי. וואי, יש כל כך הרבה אוכל טעים, איזה כיף זה. את אמא של נטע? אני זוכרת אותך מהמחזמר. בשנה למה? את עלית לבמה, אמרת לה. את גם באת לחזרות. אבל אני לא זוכרת את השם. ממעיין, מיובל, יובל היה האבא. אני הייתי אסירה מספר 3. גם, בלתי נשכח. זה היה ממש הפקה. מדהים שאשכרה קרה. גם זה ברא, את יודעת שאחרי זה מאיה, הבמאית, המשיכה עם הרבה מהשחקניות וחתה חדשה שממש מבצעים עכשיו בכל הארץ. כאילו זה ממש ברא משהו מדהים. ראיתי שזה קורה. כן, גם אני לא ראיתי את זה עדיין. אני לא. תבדקי שאת זה.
הטלפון שלך עשה צליל, למה עושה צליל? הכל קורס. אנחנו עושים בלייב. מישהו מסתכל עליך? כן, יש לי צופה אחת. לא, יש לי 0. מה? למה? לי יש 2. יש לך 2? אז אחת ירדה. כי מקודם היה לך 2. אבל יהיו להיות פה בצל. אני עובד, אני לא צריך לשבת. אני במוד של עבודה. טוב, אבל במי אני מצלמת? יש לי 0 צופים. טוב, אז לא יודע. זה שאלה טובה. כולם אצלי. אבל שאני משקפי שמש. אני יושב כאן. לא, כולם קמו לשיר. רגע, זה התיק שלי, אז בואי שבי פה. זה לכאן. אבל זה שאימא שלי עכשיו הולכת יש לי גם צופה אחד. הוא בדרך, הוא מתדלק, הוא נמצא בלי דלק. אני אשים את זה. אז שלא הבאנו גם חצי. כשאתה עולה לשיר, אז אני אחזיק. בטח כל הזמן רועדים. נצלם גם בשל... למה? אני מה זה התלבט? הטלפון שלכם של יעל, למה אתה צלם אותי לא נורא? כי כדי שיהיה גם וידאו אחד... יש, שאנשים בסדר, אנחנו מספיק כבר. אבל שלך לא מצלם בינתיים. כן, אבל העיניים שלך לא החזיקו את כל הזמן הזה. לאן? היי, יובל, מה נשמע אחי? מה הולך? לא ראיתי אותך. אני הייתי פה בעל תפקידים איכשהו. וואי, בא לצלם את הנוף. מי זה? זה אני מכיר אותו. מי? שם הפנים האלה? לא יודע. איך אבא של מישהו.
צריך להחליף אותי קצת. שזה אל תעשה את זה בינתיים. כאילו... נראה שהם שניהם עברו לפה, אבל כדי שזה יישאר פתוח, זה נקרא שזה ייפול. Hello everyone. Can you hear me without me doing this? Okay. Dear Francescalos, I am super excited and honored to be standing here today on the day in which you are celebrating your wedding with your family and friends. I'm going to tell you a little bit about my part in all of this and how everything started. I met Sigal in the choir in the Jerusalem Chamber Academy. Wow, זה ארוך. Jerusalem Chamber Choir. Okay, כבוד, respect. Yes. And I was totally impressed and overwhelmed, I may say, from Sigal by her energies and her amazing singing voice. I was still single back then, and we used to talk a lot about the opposite sex. Not always a good stuff. Sorry, guys. And then, 2.5 years ago, during the summer, I met a man called Tommaso, not Francesco, not yet. Tommaso, it was also like through a friend who asked for me to go with Tommaso and just introduce Jerusalem and do stuff interesting in the city. And then he told me, you know what, I have a friend who studies in the Hebrew University, and maybe we can pick him up and do something together. I said, sure. So 3 of us went to the same day, I think it was Sigal Park, right? We sat there, and we walked around and hang out, and then Tommaso came back to London, where he lived back. I think he's still there. And me and Francesco, we stayed in touch. So we hang out, drink beers. Come on, beers. And in one of the, I don't know, drinking beers, I told him, you know, I have a friend, Sigal, she's Italian. You should meet each other because you're both Italian, you know. That was very racist, I must say. I know. It was very, but that's what came in mind. And and Sigal, I wrote to her, you know, there is this amazing man, Francesco, and you couldn't talk a lot of Italian together and cursed and stuff. So she wrote to him. I don't remember. I asked Francesco today. I think she wrote first. He wrote first. I don't know. I just did the racist connection, and then they did whatever they need to do, and the rest is history. So I'm really glad that out of my impulsive racism, right, authenticity, I made reality of that, and well, they did too, efforts, and well, seriously, I'm grateful to be a friend of each one of you, and together and separate, and I wish you. Okay, that's the other side. I wish you many more years of love across borders and nationality. Not racist. Do not be racist. Beyond languages, speak whatever you want. I don't know. May you be the best friends for each other and have cats, dogs, kids. Do a lot of music. Climb on every mountain. And you took the best from each place, so eat that. Pasta and hummus. I love you. Yours. Bye. Okay, so I have also some role in this story. So Sigal and Francesco, I'm really happy to be
be here today in this very lovely occasion. I remember about, I think it was 6 or more than 5 for sure, years ago, when I was to looking for a rather expert postdoc for my lab. I was talked first to Francesco advisor Marco Borga, and then we met, if I'm not wrong, it was EGU 2012. You know, it seems that it's going to work out, and Francesco is going to come to the lab to be postdoc. He liked the idea, and then at some point, as we say, I got cold feet. It was the first time for me to invite postdoc from abroad to Israel. And I was thinking to myself, what am I doing, bringing a decent European person to this crazy country? And I know we have these stupid competitions between Italian and Israeli, which country is more crazy. But I think we are still winning big time. Anyway, a decision was taken, and we made this move. Francesco arrived to the lab around the beginning of 2013. It turned out to be a great decision. We really enjoy being with Francesco, both personally and professionally. Later on, when we found out that Francesco is an Israeli girlfriend or Israeli Italian, even better, then it was a really happy news. And that removed totally the question mark. Even though this is still a crazy country, good things can happen here. And today we are celebrating the outcome of such a good thing that happened. So I want to wish you both, Sigal and Francesco, many, many more good things to happen to you. Enjoy your life together and be happy. And just to the end, I will read from the card that is downstairs. This is Yair Roth from the lab, from all the lab people. Congrats for your second wedding. May your house will be full of music and songs, always, even when it is hard. We wish you to find, and I'm sorry about the professional word, to find the best calibration factor and attenuate, correct, and bypass all difficulties. Enjoy and remember, blending, mixing, and processing different ingredients makes new enjoyable flavors. We love you all. The friends of the hydrometeorological lab. היי, אז בדרך כלל אני אלה האחות של נטע, עכשיו אני אהיה נטע. רק שהיא קשוחה ואני קצת בכיינית, אז bear with me. Dear Sigal, Francesco, and friends, in the next couple of minutes, I want to share with you a few lessons I learned from Sigal about love and friendship. 1. How love can help us get over challenges. When I started visiting Sigal's house for long hours of repetitions and homework for the music academy, I thought that I was allergic to cats. I mean, I used to get a runny nose and sneeze a lot, but even though I wasn't feeling the best, Orao, Nevel, and Zatar were just so irresistibly cute. I could never hold myself back from petting them. Little by little, as the visits got more frequent, the reaction got milder and milder. My takeaway from this story: if you love someone or something, many of the challenges on the way become insignificant. I wish you, Sigal and Francesco, that your love for each other will help you overcome any obstacle and enable you to see clearly what is important in life and what is just a minor challenge. 2. Cats. Lots of cats. As I mentioned Sigal's home earlier, I want to talk about the way Sigal always makes her environment feel like a home. The love Sigal put into the house by caring for the house and caring for 3 more souls, 2 of which are special needs. Yes, I mean the cats. That love just resonates from the walls wherever Sigal is. Today, I'm the proud owner of 2 cats, much thanks to Sigal's guidance and recommendations. What I learned from Sigal is that the love you put into your surrounding resonates back.
Sigal and Francesco, may you sow love and reap love. 3. About forgiveness. While friendship is usually about being there for each other, I recently learned from Sigal that it's also about not keeping grudge when something goes wrong. May you always find tolerance for each other, even when you're not at your best. I want to finish with a quote from Miles Davis. If you love them in the morning with their eyes full of crust, if you love them at night with their hair full of rollers, chances are you're in love. Mazal tov. That's my turn. Dear Sigal, we both know that I'm not good with words. That's why it can be shorter than the others. And I'm afraid I will be now saying common things and repeating myself. Well, I'm sure in repeating myself, since I am among the few that are getting married twice, within less than a year and with the same person. So this time, no rush, and I am happy because this time I tested the married life, and I still want to do it. I hope I'm not already crying, because I'm halfway. I am very happy to share with moment of ours with our friends from here and elsewhere. Thank you all for being here with us, and thank you also to everyone that is with us with their thoughts. And in this moment, a particular thank is deserved to Wifat. Anyone? Now everybody knows why. But when someone asks, did I meet Sigal? It's by chance, and she's the chance. We promised to be together in any situation and to support each other. I cannot say how much this is true. Building our life together from our place is challenging. I sometimes face disappointment and discouragement, but you were there for me. And you were also there when I was happy, celebrating with me successes and gains. I feel a better person every day we spend together. Still, there is a lot to do. I promise I will keep doing my best for you and for us. Thank you, Sigal. I love you. Oi. Panda bride. Let me see the panda. Beautiful panda. Thank you. Okay. Whew. Fra, before I met you, I wasn't sure I was at all interested in marriage. Now I'm marrying you for the second time in 9 months. I feel like Liz Taylor. When we first started dating 2 years and a half ago, we had to face the distance that separated us. I'm talking about the physical distance, the distance between our two countries. All the other distances, the age gap, the fact that when we first talked about our jobs, you thought the singing was not big of a deal and that musicology was a disease, and I had to look up your research title in a dictionary, you having 3 pairs of climbing shoes and me having 3 cats, all these distances were never an issue. We filled up all the gaps by teaching one another what we loved, showing each other the door to our own wonderlands, and creating a new, shared, magical world where all our passions could flourish together. The physical distance, though, scared me a lot. We had 2 parallel lives, our everyday life in our own country and our relationship. Actually, we also had 2 different relationships. The virtual relationship made of WhatsApp and Skype and goodnight songs we sent to each other,
and our relationship when we were together in the same country, where we tasted for a few days or a week or a month the normal life of normal couples. This constant tension between two worlds, this incapability of making the other part of each other's everyday routine, scared me. I feared it would break us eventually, and I know that you feared that too, at the beginning. Then with time, I stopped worrying because I realized that it doesn't matter how far you are from home, you will never forget where you belong, and you have become my home. And now that we can finally share an apartment, wake up every morning next to each other with a cat on our face, watch the sunset from our balcony, make laundry, fix the bathroom sink, fight about who cleaned the kitchen, and watch Montalbano on Friday nights on our old couch with a cat on our face. Now I can say it was worth it. It was worth every minute we waited at an airport gate, every euro spent on flight tickets, every curse we shouted at our Skype accounts, and every tear we cried when we had to say goodbye. When I'm with you, I'm the best part of myself. You inspire me kindness, thoughtfulness, determination, and love for what I am and what I do. You make me laugh, and you have my back no matter what. I want to support you, cherish you, inspire you, write you songs, and cook polenta for you for the rest of my life. Ti amo. Um, Something like a year ago, I wrote you a song because we were always far away from each other. So this is a nice moment to replicate. That's true. Hi, how are you tonight? Did you have a nice day? Did you miss me as I do? Hi, can you hear me now? Is your camera still stuck? Could you repeat that, hon? And how are you guys doing this? Don't you miss each other so? Don't you fear of letting go? Don't you fear this thing will break you? Hi, what's the color of your eyes? How did your hugs used to feel? Did you used to sleep on the side? And sure, wouldn't it be easier for us? Do you ever think about how would it be if we even didn't know each other? And yes, there wouldn't be all this pain. And yes, there wouldn't be all this fear. And my life would be so much easier if I didn't know you at all. But it would be my life.
that I see your smile, and every time there's no screen between our lips, and every time you hold my hand and kiss me goodbye, I remember while we wait. I see you and remember while we wait, while we wait. I pronounce you again. Men and white. כמה להמשיך לצלם? אוי, זה הרבה רגש. נכון? לשאול אותה כמה להמשיך? נראה כשהם מתמתקים. איך הבטריה שלך? לא יודעת, אני רוצה לשמור גם בשביל ההופעה שלך. בשביל הסמארטפונים. אני הולכת לצאת ביחד איתך. אולי נריץ את הדבר. The woman that made it all happen. כן, זה כמו כזה סלבריטיז שרוצים אחריהם בפפראצי. We still have to buy you a house or something. דו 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 דו. יש לך צופים בכלל? זה צופה. אני ירדתי לשניים, היה לי בשיא 4. ואז הם ירדו, מעניין מי צופה בזה נטע ו... לא, נטע ועוד כמה חברים של סיגל, אני לא בטוח. מה, היא גררה אותך להיות גם מאלה שעומדים בצד? לא, זה נטע לא יכולה להגיע, אז היא ביקשה שנעשה סטרימינג. אני אמשיך לרדוף אחריהם כל היום. I know that I can't do no wrong.
נכון, רייקי עושה לה סאונד. So nice, I got you. I know that I can't do no wrong. When I hold you, but love can't do me no harm, and I feel. מה אתה אומר? לא יודע, אני אמשיך עוד קצת. Children's cry. So nice, so nice. I got you. I wouldn't. I feel good. מצד החולה או מצד הקלה? אני מצד הקלה. מצד הקמה? אני מצד הקמן. מאיזה צד אתה? אני מהצד לא נכון. זה המפה. מה? למה אתה פה? עבודות של סיגל. אתה? עוד לפני שהיא נולדה, אני חושב. לא, אני מכיר אותה מאז שהיא נולדה, באמת. אתה מת המקרה? זהו, נשלט. אתה לא פוקד על סאונדמן? אתה לא משהו? האמת שוסטר הסאונד. לא, זה... איפה זה? מה זה? מה אני תראות שהיה לה סינדרום יחיד. היה לה סינדרום וואי. הכל בסדר איתך? אני לא יודע כמה אני אמור להמשיך לצלם. נראה לי שמספיק. יש... טוב, תגיד דברי פרידה על הסטרימינג. ביי ביי. רגע. מה? אני כאילו שלי צילמתי את המשפחה של נטע אומרים לה שלום. אולי גם נטע רוצה פה. אתה יודע באיזה היא נמצאת? לא? לא, היא אמרה לי, חלאס. טוב.